Bonjour, nous attendons les restes. Pas de problème. Oui, merci. Bonjour, merci. Merci. Bonjour. Merci. Noch ein paar Minuten, 3, 4 Minuten haben wir noch. Wir sind sehr glücklich, dass sie mit uns ist, also im Thema hier. Nous sommes très, très, très ravis que vous êtes avec nous aujourd'hui. Moi aussi. Ihre sehr schönen Fotos haben mir sehr geholfen am Anfang, um sehr viele Menschen anzulocken, Aufmerksamkeit zu erregen auf TLC. Sie ist eine sehr schöne Frau und sehr guter Leader. D'accord. Tout d'abord, vous êtes très belle, il dit. Et votre photo, on fait beaucoup pour Varlin. C'est pourquoi il a fait l'attention à vous et à TLC aussi. Ah ben, merci beaucoup. C'est un honneur aussi, parce que Varlam est aussi un leader très inspirant pour nous en Europe. Oui, merci beaucoup. Sie bedankt sich natürlich und sagt von sich aus, dass du für die Europäer ein Leader bist, der sie sehr stark inspiriert. Ach, wir haben noch nichts gemacht. Wir schauen auf sie und ihre Ringe und alles, was sie gemacht haben, inspiriert uns für die Arbeit. Also wir schauen eher auf sie. Il dit que nous n'avons pas fait rien, en vrai dire. C'est vous qui nous inspire beaucoup. Et nous avons déjà commencé. C'est pourquoi c'est aussi une grande inspiration pour nous de vous voir. Und weißt du, wenn wir auf Mélène schauen, wir verstehen, dass man Frankreich lieben muss. Quand nous regardons à vous, nous comprenons que nous devons aimer la France. Oui, tu leur dis d'ailleurs bravo, ils ont pris la 2e place de la France dans le top. Hein, vous êtes numéro 2. Sie beglückwünscht uns, dass wir den 2. Platz in dem Verkaufsrating belegt haben. Ja, wir haben uns vorbereitet, deshalb ist das ein Ergebnis von mehreren Monaten. Et nous avons beaucoup préparé, c'est pourquoi c'était le résultat de beaucoup de mois, de 3 à 4 mois. Oui, c'est pour. Ja, bravo, félicitations. Bravo und nochmal Glückwunsch. Wenn ich es richtig verstehe, ist hier Stefanie. Mein Französisch ist schlecht, Armenisch kann ich gut. Ich sehe, dass Stefanie hier ebenfalls anwesend ist. Wie ich das verstehe, ist sie ein Leader von Mélène. Mélène, c'est votre leader, oui? De Monaco, c'est la De Monaco. Oui, enchantée. Merci beaucoup pour que vous soyez avec nous. Merci à vous de m'avoir accueilli parmi vous et je suis ravie d'être en communication avec vous. Stefanie ist der Leader aus Monaco. Sie ist auch sehr glücklich, heute hier zu sein. Sie begrüßt alle und ja, sie sieht wirklich sehr glücklich aus. Man hat mir immer seit der Kindheit an gesagt, dass Frankreich führend in der Mode ist und allgemein ist sehr vieles in unserem Leben, was wir haben, dank Frankreich. Und sehr interessant war, dass so ein Land, welches führend in vielen Bereichen weltweit ist, dieses Land hat als erstes in Europa mit TLC angefangen und wir sehr glücklich, dass wir dank diesen Mädels ganz einfach sagen können, hört mal und schaut, in Frankreich funktioniert TLC. Dann ist alles gut, weil die Franzosen den TLC-Tee trinken und lieben. Dès que mon enfance, la France c'était pour moi comme un exemple. Et aujourd'hui, on peut dire que vous voyez ces deux belles filles, elles sont de France. Et c'est pourquoi TLC a un grand futur et vous êtes inspiration. Deshalb ist es auch einfach für uns Business zu machen, weil jeder weiß, dass Frankreich ein sehr cooles Land ist. Parfüm, Klamotten, Chanel, alles ist aus Frankreich. Und wenn man uns fragt, ist das Produkt denn gut? Hör mal, die Franzosen konsumieren ihn bereits 3 Jahre, dann ist er gut. C'est pourquoi c'est très facile pour nous de faire ce business parce que la France, c'est le Chanel, parfum, etc. Et c'est pourquoi nous pouvons dire, vous voyez, la France, il fait le business. C'est pourquoi c'est très facile pour nous aussi.
Und ich würde gerne noch der Melan erklären, dass hier Führungskräfte sind. Die sind hier in unserem Land sozusagen das Fundament im Aufbau von TLC. Man kann so sagen, dass wir noch nichts wissen und sind sehr glücklich, dass Melan mit ihrem Sponsor Zeit gefunden hat, um mit uns ihre Geheimnisse des Erfolgs bei TLC mit uns zu teilen. Mais là, aujourd'hui, dans notre appel, nous avons des leaders qui ont fait les rangs depuis directeur plus. Nous sommes, comment on peut dire, fraîches dans ce business. C'est pourquoi nous sommes très ravis que vous avez le temps de peut-être dire quelques votre secret, peut-être, de votre business. C'est pourquoi, merci. Avec plaisir. Donc, merci beaucoup de l'invitation de Varlam. Je suis très honorée de partager avec vous. Donc, ce que je peux faire, c'est que je peux commencer pour expliquer comment on a implanté en fait cette compagnie américaine en Europe. Als allererstes wiederholt sie ihren Dank, dass es eine sehr große Ehre für sie ist, hier bei diesem Meeting hier mit uns zu sein, und sie bedankt sich, dass Varlam sie eingeladen hat, so einen Call zu führen für unsere Führungskräfte, und als erstes will sie damit beginnen mit einer Erklärung, wie es ihr gelungen ist, ein amerikanisches Unternehmen, ein amerikanisches Business in Frankreich zu integrieren. Donc en fait, maintenant ça va faire 3 ans et demi que TLC est implanté en Europe. Et moi, pour ma part, j'avais commencé le marketing de réseau depuis très peu de temps dans une autre compagnie avant TLC, pas longtemps. 3,5 Jahre bereits betreibt Melan TLC in Frankreich. Sie hat sehr große Erfahrung. Sie hatte auch vor TLC Erfahrung mit der Arbeit bei einem Network Marketing Unternehmen. Et il y a beaucoup de leaders, quelques temps après mon commencement, qui ont quitté, des gros leaders qui ont quitté notre société pour aller chez TLC. Und in dem Unternehmen, in dem sie war, da gab es große Führungskräfte, die das Unternehmen verlassen haben, um zu TLC zu wechseln. Donc j'ai suivi un petit peu après le mouvement. Nach einer gewissen Zeit hat sie Bewegung und das Wachstum des Unternehmens TLC in Frankreich gesehen. Mais ce qui s'est passé, c'est que TLC je ne le savais pas à l'époque, mais TLC n'avait pas prévu de développer l'Europe, ils étaient plus sur l'Amérique latine. Mais le top leader avait dit, ne vous inquiétez pas, vous nous livrez les produits, on se débrouille. Und damals vor 3,5 Jahren, vor 4 Jahren war TLC mehr in Lateinamerika entwickelt. Aus diesem Grund war alles an den lateinamerikanischen Markt angepasst, zum Beispiel Dominikanische Republik. Aber die Führungskräfte haben gesagt, Melan, mach dir keine Sorgen, wir machen alles und sorgen für die Produktlieferung und kümmern uns um die Entwicklung von diesem Business auf dem europäischen Kontinent in Frankreich. Donc, ce qui devait arriver arriva. On a eu beaucoup de problèmes. On avait 3 mois pour la livraison de nos produits. La moitié des produits n'arrivaient pas. On n'avait aucun contact avec TLC et rien du tout en français. Et on ne parle pas anglais en France. D'accord. Ganz am Anfang gab es natürlich Schwierigkeiten. Es gab Schwierigkeiten mit dem Aufbau, es gab Schwierigkeiten mit dem System, mit Lieferung der Produkte. Anfangs musste man sogar 3 Monate auf seine Bestellung warten, und es gab noch so einen Punkt, da Franzosen nicht Englisch sprechen, und in Europa allgemein ist das der Fall, dass die Europäer oft kein Englisch sprechen. В принципе, в Европе это такая тенденция. Европейцы особо не разговаривают на английском. Et moi, je n'avais pas démarré avec le mouvement de départ. Donc, dans l'organisation, j'étais placée dans un endroit où personne ne m'aidait. J'étais toute seule. Und ganz am Anfang war mein Platz im Unternehmen, sagen wir mal, ganz unten. Und keiner hat sich groß mit mir beschäftigt, keiner hat mir geholfen. On ne me plaçait pas des distributeurs dans mon équipe. Zusätzlich hat in meiner Struktur unter mir keiner irgendwelche Partner positioniert, kein Spillover.
Donc, beaucoup de leaders ont commencé à abandonner l'aventure. Beaucoup de leaders ont annoncé leur départ de chez TLC à cause de tous ces problèmes. Und vor dem Hintergrund dieser Schwierigkeiten haben viele Leute angefangen, das Unternehmen TLC zu verlassen. Plus de 10 000 personnes ont arrêté en 15 jours. 15 jours, c'est quoi? 15 jours, 15. Aha, d'accord. Eine große Anzahl ging bereits nach 15 Tagen, nachdem die sich registriert haben. Finalement, tout le monde est parti et il restait que moi. Und schlussendlich sind alle gegangen, nur ich blieb ganz alleine, Parce que j'avais la vision. weil ich eine Vision hatte. Parce que j'adorais les produits TLC. Ich habe das Produkt von TLC sehr geliebt. J'adorais le plan de compensation TLC, que je trouvais très juste. Und ich mochte den Marketingplan sehr, der sehr gut funktioniert hat. Auch die Auszahlungen liefen genau nach dem Marketingplan. Et tout le monde disait, mais pourquoi TLC n'investit pas sur l'Europe? Meine Partner haben mich gefragt, warum will TLC Europa nicht entwickeln? Et moi, j'aurais dit, c'est le contraire. C'est à nous de montrer à TLC qu'ils doivent investir sur nous. Ich habe ihnen gesagt, dass wir erst mit unserer Arbeit zeigen müssen, dass wir unseren Markt aufbauen wollen und das Unternehmen in Frankreich. Donc, j'ai décidé d'aller aux États-Unis, rencontrer Jack Fallon, Johnny Carey. Ich habe die Entscheidung getroffen, in die USA zu fliegen, um mich mit Jack und John zu treffen. Pour leur prouver mon engagement et ma croyance envers leur société. Um ihnen zu zeigen, dass ich den Glauben habe an diese Vereinigung, an diese unglaubliche Vereinigung, welche sich als das Unternehmen TLC präsentiert. Et je leur ai dit que si on passait pays numéro 2 mondial, ils pourraient investir sur nous. И я им пообещала, что si on passait numéro 2, le pays numéro 2, top 2. Und ich habe ihnen versprochen, dass wir nach einer gewissen Zeit ganz vorne in den Rängen des Unternehmens befinden werden, was die Verkäufe angeht. Et là, quand je suis allée aux États-Unis, j'ai donc rencontré Jack et John et j'ai vu les valeurs de TLC. Und als ich in die USA gereist bin, habe ich gesehen, welchen Wert das Unternehmen trägt, dank Jack und John. J'ai été accueillie, alors que je venais de démarrer, que je n'avais pas encore fait beaucoup de choses, j'ai été accueillie les bras grands ouverts. Zu diesem Zeitpunkt hatte ich keinen großen Umsatz, aber sogar zu diesem Zeitpunkt waren die Türen für mich geöffnet. Man ist mit mir sehr menschlich umgegangen, mit der ganzen Aufmerksamkeit der Unterstützung. Et là, j'ai vu qu'on avait la même vision et qu'on allait réussir et que rien ne nous arrêterait. Ich habe verstanden, dass ich mit dem Unternehmen die gleiche Vision habe, die gleichen Werte und dass alles klappen wird. Donc, quand je suis rentrée en France, und als ich wieder zurückgekehrt bin nach Frankreich, et que tout le monde m'a dit, Mélène, on fait quoi? On s'en va ou pas? Alle haben mich gefragt, Melan, was machen wir? Bleiben wir oder nicht? Et je leur ai dit, non, on va être le pays numéro 2 dans le monde. Und ich habe geantwortet, ja, wir bleiben und unser Ziel mit euch ist die Nummer 2 im Unternehmen zu werden. Donc, on a dû trouver des solutions, surtout pour la logistique. Ich habe gesagt, dass zuallererst müssen wir eine Lösung mit der Zustellung finden. Par exemple, en Belgique, j'ai un pays, la Belgique, où ils ne livraient pas. On faisait livrer tous nos colis chez quelqu'un à la frontière belge, qui mettait les colis dans sa voiture, qui traversait la frontière et qui réenvoyait les colis de l'autre côté. Super. Pendant 6 mois. Ich hatte in der Struktur eine Person aus Belgien,
Einen Versand nach Belgien gab es nicht und die Person hat die Pakete an der Grenze mit Belgien erhalten, hat diese sich in den Kofferraum geladen und hat diese dann mit dem Auto nach Belgien gebracht und so hat es eine gewisse Zeit gedauert. Довез эти посылки в Бельгию, и так продолжалось какое-то количество времени. Oui. Je payais des gens pour ça et ils me disaient, Mélène, on a l'impression d'être des vendeurs de drogue. Ich habe diesen Menschen bezahlt, damit er diese Produkte transportiert. Er hat mir gesagt, ich habe so ein Gefühl, dass ich irgendein Dealer bin und man mich bezahlt, damit ich Drogen über die Grenze schmuggle. Maintenant, on est des dealers de thé. Und ich habe natürlich gesagt, nein, nein, das ist bloß Tee. Donc pendant 6 mois, on a trouvé des solutions et on a réussi donc à développer malgré les problèmes. Parce que je dis toujours, il n'y a pas de problème, il n'y a que des challenges. Oui. Schlussendlich haben wir die Logistik aufgebaut und davon abgesehen habe ich immer gesagt, es gibt keine Probleme, es gibt Herausforderungen, die wir meistern können. Не существует проблем, существуют трудности, которые у нас есть возможность, мы в силах преодолеть. Donc on a notre stratégie, on a surtout fait tester des produits à un maximum de monde et après j'organisais des événements dans toutes les villes de France au début. Anfangs war die Strategie so, dass möglichst viele Menschen dieses Produkt probieren und danach haben wir Veranstaltungen durchgeführt in anderen Gebieten. Pour les outils marketing, eh ben, on les a traduits nous-mêmes. J'ai trouvé des personnes qui parlaient anglais, je leur envoyais des sachets de thé pour qu'ils me fassent les fiches produits, les catalogues, etc. Ich konnte auch kein Englisch und musste Übersetzer suchen, die mir geholfen haben, das Informationsmaterial zu übersetzen. Das alles habe ich auf mich genommen. J'ai eu la chance de ne pas être seule, d'être entourée par exemple de Stéphanie, des personnes qui ont cru en TLC comme moi. Natürlich hatte ich anfangs eine große Unterstützung von meinen Leadern, solchen wie Stefanie, die mir geholfen haben von Anfang an und die an mich geglaubt haben. L'équipe a commencé à grandir, je suis devenue rapidement régional directeur, national directeur. Unser Team wuchs sehr schnell. Ich bin sehr schnell Regionaldirektor und Nationaldirektor geworden. Et là, TLC a vu que, parce qu'on n'est que des filles, on est l'équipe où il n'y a que des filles, et ben, TLC a commencé à s'intéresser à notre équipe. Damals zu diesem Moment hatten wir im Team nur Frauen und das Hauptquartier hat angefangen, uns ihre Aufmerksamkeit zu schenken. Sie haben gemerkt, dass irgendwas geschieht, eine Bewegung stattfindet, Wachstum hat eingesetzt und nochmal anzumerken ist, dass wir damals im Team nur Mädels hatten. Là, j'ai contacté John Icari et je lui ai dit, j'ai tenu ma promesse, il est l'heure que tu viennes en France dans un mois. Dann habe ich John angerufen und ihm gesagt, siehst du, das habe ich dir doch versprochen, wir arbeiten und wachsen. Bei uns kann man jetzt den Wachstum beobachten im Team. Qu'il voit que nous avons les mêmes valeurs qu'eux, qu'on a beau être français, qu'on est aussi une TLC Family qui sont comme eux. Sie haben gesehen, dass auch bei uns, wie bei Ihnen, wir Werte erschaffen, wie bei dem Unternehmen, wir sie unterstützen. Wir haben angefangen, wie so ein Family Business aufzubauen. Et là, ils ont commencé à investir sur nous. Und zu diesem Zeitpunkt hat das Unternehmen angefangen, in uns zu investieren. Je suis passée global directeur. Encore une fois. Je suis devenue global directeur. Ah, oui, oui. Et в тот момент, Zu diesem Moment bin ich Global Director il y a eu geworden. beaucoup de positions dans les équipes, encore uniquement des femmes, que des femmes. Wir hatten im Team sehr hohe Karrierestufen. Diese Karrierestufen hatten ausschließlich nur Mädels, weil das Unternehmen nur aus Mädels besteht. Et surtout, on est beaucoup des mamans, donc on s'appelle les mom boss, les mamans boss. Viele von diesen Mädels waren Mütter. Wir haben sie Mama Boss genannt.
Et on a commencé à parler de nous en Europe, car il n'y a aucune compagnie en Europe où ce sont des femmes les leaders. Von uns hat man angefangen zu berichten wie von einem Unternehmen, bei dem in Europa alle Leader Frauen sind. Des femmes qui louent des salles, qui montent sur scène, qui prennent le micro, qui font des trainings, ça n'existe pas en Europe. Wie auch von Frauen, die Trainings durchgeführt haben, Veranstaltungen organisiert haben, auf die Bühne gegangen sind und von der Bühne gesprochen haben. Und das war einzigartig in Europa, weil zu diesem Zeitpunkt hat in Europa sowas noch niemand gemacht. J'avoue, je ne l'avais jamais fait avant, j'avais très peur. Ich für mich hatte sehr viel Angst gehabt und habe mir Sorgen gemacht. Mais ma vision était plus forte que mes peurs. Aber meine Vision war stärker als meine Angst. Et maintenant, 3 ans et demi après, on est plus de 10 000 personnes dans l'équipe. Und jetzt, nach 3,5 Jahren, haben wir mehr als 10.000 Menschen im Team. Dans les différents pays d'Europe, en Suisse aussi. Switzerland. In verschiedenen Ländern in Europa, so wie Schweiz, Monaco. Là, je suis en train de développer le Canada, le Québec, là où c'est français, où ils parlent français. Oui, oui, oui. Und jetzt beschäftige ich mich mit der Entwicklung von Kanada, von Quebec. Das ist eine französische Kolonie, die Französisch spricht. Donc oui, implanter un pays américain, ce n'est pas facile. Il y a beaucoup de challenges. Wir haben ein amerikanisches Unternehmen in den europäischen Markt integriert. Das war natürlich schwer. Wir hatten viele Schwierigkeiten auf dem Weg. Mais ça en vaut la peine parce que TLC est une compagnie incroyable. Aber das war es wert, weil TLC ein unglaubliches Unternehmen ist. Donc oui, ils vont avoir des doutes, oui, il va y avoir des challenges, parce que j'aime pas le mot problème. Natürlich gab es viele Zweifel und viele Schwierigkeiten und tatsächlich Schwierigkeiten und keine Probleme. Ich mag das Wort Probleme nicht. Ich benutze es nicht. Mais je suis très heureuse et je suis sûre qu'ils vont réussir parce qu'il faut vraiment, voilà, vraiment croire en cette société qui donne tout pour ses distributeurs. On n'est pas des numéros, on est vraiment des personnes et il y a un esprit de famille très très fort. Und ich bin sehr froh, dass wir damals an dieses Unternehmen geglaubt haben, weil es den Menschen unglaubliche Möglichkeiten bietet und was für mich sehr wertvoll ist, dass es nicht wichtig ist, welchen Rang du hast, welche Nummer. Das Unternehmen geht tatsächlich sehr menschlich, aufgeschlossen, herzlich mit den Menschen um. Die kommen, um dieses Business aufbauen im Unternehmen. Il y a 5 ans, je ne connaissais pas le marketing relationnel. Es sind bereits 5 Jahre, die ich mit einem Marketingplan arbeite und einen besseren habe ich noch nicht angetroffen. Et en un peu plus de 3 ans chez TLC, j'ai quasiment maintenant gagné 1 million de dollars. Und seitdem ich jetzt bereits 3,5 Jahre hier arbeite, habe ich fast 1 Million Dollar verdient, dank dem Marketingplan. Я вот за 3 года я заработала около $1 миллиона благодаря корпорационному плану. Donc oui, on peut vraiment changer sa vie avec TLC. Elle porte très bien son nom, cette société. Und ich kann ganz sicher sagen, dass man mit TLC das Leben verändern kann. Und das ist das, wofür das Unternehmen auf die Märkte kommt. Und das, wofür es arbeitet. Dafür, um die Qualität der Leben anderer Menschen zu verändern. Et donc je voulais dire, oui, c'est difficile de lancer un mouvement, mais c'est une chance aussi d'être au début de ce mouvement incroyable, surtout avec Varlam en plus. Ils sont très chanceux. Und ich will allen sagen, die sich jetzt hier bei diesem Call befinden, ihr habt ganz viel Glück gehabt, ganz am Anfang zu sein und bei so einem Leader wie Varlam im Team zu sein. Ihr seid wirklich Glückspilze. Voilà, je vous souhaite énormément de succès. Je serai présente au mois de juin à l'événement de lancement. Oh, oui, d'accord. Und sie verspricht, dass sie im Juni auf die offizielle Eröffnungsfeier kommt, die in Russland stattfindet. Voilà, je pense que j'ai tout dit. S'ils ont des questions, avec plaisir. Ich glaube, ich habe alles gesagt, aber natürlich, wenn es irgendwelche Fragen gibt, kann ich diese beantworten. Als erstes vielen Dank für Ihre ausführliche Geschichte. Merci beaucoup pour votre conversation très détaillée.
Und das Wertvollste ist, dass unabhängig davon, dass wir uns in parallelen Strukturen befinden, sehr wertvoll ist, dass sie gekommen ist und unseren Leuten erzählt hat, wie schwierig alles gewesen ist und was sie bis jetzt erreicht hat, welche Beträge, und im Prinzip hätte sie das nicht machen brauchen. Ce que très valeur pour moi, ce que vous êtes de l'autre, de l'autre pays, de l'autre chaîne, je veux dire. Et vous êtes aujourd'hui avec nous et vous dites votre histoire avec le challenge que vous avez eu. Deshalb werden wir im Juni sehr auf sie warten. Nous attendons à juin à Moscou, bien sûr. Ich denke, das wird ein sehr gutes Event sein, einschließlich für Europa, weil im Prinzip sind wir ein Je Kontinent. suis sûre que ce serait un événement incroyable pour tout le monde, pour le marché de l'Europe et pour Russie. Und zusätzlich, wenn sie irgendein großes Event haben werden, werden wir vorbeikommen. Wir sind nicht wenige, wir werden sie besuchen kommen. Si vous aurez un événement, bien sûr que nous allons aussi participer dans votre événement. Avec plaisir. Je pense que nous ne sommes pas en compétition, que nous devons travailler ensemble et c'est comme ça qu'on réalisera des grandes choses, main dans la main. Merci beaucoup. Ja, sehr gerne. Und ich denke nicht, dass wir Konkurrenten sind voneinander, auch wenn wir auf verschiedenen Märkten arbeiten. Ich glaube daran, dass Menschen stärker werden, wenn sie Hand in Hand zusammenarbeiten. Wir haben vor kurzem mit John gesprochen, vor ein paar Tagen. Il y a quelques jours que nous avons eu la conversation avec John Lecari. Und ich habe gesagt, dass wir so eine Konferenz haben werden und Melanie wird ihre Geheimnisse ihres Erfolgs mit uns Nous teilen. aurons la conférence comme ça avec vous aujourd'hui et que vous allez dire quelques secrets de votre travail. Mir hat gefallen, was John gesagt hat. Et j'aimais beaucoup qu'il a dit. Das ist genau so, unabhängig davon, wer in welchem Team ist, wir einander helfen, können wir auch 1 Milliarde erreichen. Il a dit que quand les couples différents vont aider, oui, ensemble, qu'ensemble nous pouvons faire une grande chose, le billion, le milliard. Ouais. Hier haben wir noch Stefanie. Kann sie etwas sagen, wie ging das? Sie ist aus Monaco und es ist ein Königreich und die reichsten Menschen. Wie haben die es hinbekommen, TLC dort aufzubauen? Stéphanie, peut-être vous pouvez dire quelque chose. Il a la question que comment vous avez commencé le business là dans le pays le plus riche. Je pense que à l'Europe, avec tout votre Bentley, Casino, etc. Alors, bonsoir à tous. Donc, c'est vrai que ça a été très compliqué pour implanter le MLM à Monaco parce que c'est interdit déjà. Добрый вечер всем. Guten Abend an alle. Danke für diese Möglichkeit, hier zu sein mit euch. Ja, tatsächlich war es sehr schwer in Monaco das Business aufzubauen, weil MLM als solches in Monaco verboten ist. Effectivement, c'est un des pays les plus riches qui mesure peut-être 5 km², où il y a le plus de milliardaires en superficie. Und wie ihr wisst, ist Monaco das reichste Land in Europa. Obwohl die Ausdehnung nur 5 Kilometer ist, gibt es auf einen Quadratkilometer mehr Millionäre als in irgendeinem anderen Land der Welt. Malgré tout, il y a quand même des personnes qui ont besoin de créer des revenus. Donc, Aber trotzdem gibt es auch einfache Menschen dort. Il n'y en a pas beaucoup. Hein. Et donc, il a fallu être ingénieux pour pouvoir implanter effectivement TLC dans Monaco. Non, Ah,
Katja? Allez, Да. Steph, en russe. Russe, да. Диан, ты здесь? Да, я здесь. Давайте я тогда. Да. Je vais remplacer. Und selbstverständlich musste man ein Genie sein, um das Unternehmen dort zu starten. Donc moi, ça fait plus de 20 ans que je suis sur la région du sud de la France et Monaco. J'ai travaillé énormément à Monaco, donc j'avais un gros réseau. Ich arbeite im Süden von Frankreich in Monaco bereits mehr als 20 Jahre. Deshalb ist mein Netzwerk ausreichend groß. Et ce que j'ai fait, c'est qu'au lieu d'organiser les événements à Monaco, je les ai organisés à la frontière en France. Mais vraiment juste à la frontière, peut-être à 1 minute à pied de Monaco. Und was ich gemacht habe, ich habe die Veranstaltungen nicht in Monaco organisiert, sondern an der Grenze mit Frankreich, sind praktisch über die Grenze getreten und da haben sie die Veranstaltung. Et à chaque fois qu'on a organisé des événements, on a dû en fait, au dernier moment, agrandir les salles parce qu'il y avait beaucoup trop de monde. Und jedes Mal, wenn wir eine Veranstaltung organisiert haben, mussten wir im letzten Moment einen größeren Raum organisieren, weil wir nie so richtig erraten konnten, welche Raumgröße wir benötigen, um alle unterzubringen. Il a fallu aussi, sur certains endroits, augmenter les prix parce que c'était pas assez cher pour les monégasques. Manchmal mussten wir die Preise erhöhen, weil es viel zu günstig war für die Bevölkerung von Monaco. Parce qu'en fait, à Monaco, le problème, c'est que quand c'est pas cher, ils disent que c'est pas bonne qualité. Donc, du coup, il a fallu vraiment faire des packs complets avec des prix plus élevés. Denn sehr oft sagen die Menschen in Monaco, dass wenn irgendwas nicht ausreichend teuer ist, dann ist die Qualität schlecht. Deshalb mussten wir größere Pakete konstruieren und die Preise erhöhen, damit es den Erwartungen entspricht. Et pour la petite anecdote, j'ai une cliente qui est entre Monaco et la Suisse. Und ich hatte eine Kundin, die zwischen der Schweiz und Monaco gelebt hat. Et elle est venue en yacht privé pour pouvoir récupérer son yazotier. Sie kam sogar persönlich vorbei, um den Iaso-Tee abzuholen. Donc on a maintenant réussi effectivement à implanter la marque, les produits TLC à Monaco par leur qualité. Jetzt ist uns bereits gelungen, die Marke TLC zu festigen, dank der Qualität der Produkte. Et il y a vraiment un pont à faire avec vous, Varlam, et votre équipe, parce qu'à Monaco, il y a une grosse communauté de Russes, énorme. Und ich denke, es war sehr wichtig für uns, mit euch dieses Treffen durchzuführen, damit ihr wisst, dass es in Monaco eine sehr große russisch sprechende Einwohnergruppe gibt. Et je serais ravie effectivement de vous donner nos secrets, de collaborer avec vous et d'échanger et de créer quelque chose ensemble pour aller encore plus loin. Und natürlich werden wir sehr glücklich sein, irgendwelche Tipps mit euch zu teilen, um zusammenzuarbeiten und noch größere Ergebnisse zu erreichen. Слушай, круто, вот она рассказала. Hör mal, sie hat wirklich sehr schön erzählt. Kann ich Ihnen eine Frage stellen? Wie stehen die Franzosen zu den Produkten? Wie haben die es erreicht? Denn Frankreich ist ja so speziell zu jeder beliebigen Ware. Wie konnten Sie diesen Tee dort so populär machen? Was haben Sie genau gemacht? Haben die gezaubert oder wie soll man das verstehen? Merci beaucoup Stéphanie pour partager votre histoire. Et en fait, la question que Varlam a, c'est la question comment est-ce que vous êtes positionné le produit, soit en France, soit à Monaco, parce que on comprend bien que les gens de France ou de Monaco sont très très exigeants par rapport au produit, à la qualité, etc. Alors la question, comment vous êtes réussi à positionner le produit, qu'est-ce que vous avez fait en fait pour le positionner bien? Alors très simplement, en fait, ça part déjà dans un premier temps d'un échantillonnage, de faire des petits cadeaux.
et les personnes vont tester. On va avoir de plus en plus de témoignages. Les témoignages, c'est ce qui va être vraiment la valeur et ce qui va permettre aussi aux personnes de les rassurer parce que c'est des preuves sociales et vraiment des preuves. Et puis, donc du coup, ils vont de là avec un petit échantillon, un petit cadeau. Il faut savoir donner pour recevoir. Et en fait, on donne et après on reçoit. Et en fait, ça va se faire naturellement parce que, vous savez, je pense qu'en Russie, c'est pareil. Les gens parlent beaucoup. Et après, ils en parlent autour d'eux. Et du coup, ça génère quelque chose, une émulsion. Mais il faut vraiment avoir un très, très bon suivi. C'est-à-dire que quand on offre, il faut vraiment demander à avoir des témoignages derrière et à suivre la personne. Et une fois que vous avez les témoignages, si vous travaillez avec les réseaux sociaux, n'hésitez pas à les poster sur vos pages Facebook, sur vos profils Facebook, ou sur Instagram, pour pouvoir justement générer derrière, effectivement, de plus en plus de personnes qui vont réagir à ça. Als erstes, wie wir angefangen haben, haben wir kleine Testpackungen verteilt oder sozusagen Geschenke. Das war sehr wichtig, das Produkt zu verteilen und damit die Leute dieses Produkt probieren und damit wir Ergebnisse bekommen und Rückmeldungen von den Leuten. Und ganz wichtig ist es, nicht einfach nur das Produkt zu geben oder zu schenken. Es ist sehr wichtig, damit zu arbeiten, um Rückmeldungen zu bekommen, um Erfahrungsberichte zu bekommen. Und wenn Sie soziale Medien haben und sie nutzen, dann ist es sehr wichtig, diese Informationen zu teilen. Diese Ergebnisse auf euren Seiten in Social Media, bei Instagram und anderen, in erster Linie, damit sehr viele Erfahrungsberichte entstehen und diese mit einem Bild und einem Bericht ergänzen. Et on a la chance maintenant d'avoir justement ça. Ça, on ne l'avait pas avant. Und jetzt haben wir endlich die Probepackungen. Früher hatten wir die nicht, haben diese jetzt erst bekommen. Alors moi, ce que je fais typiquement quand j'ai ça, j'ai créé des étiquettes. Dessus, je colle dessus. Wenn ich die verschicke mit einem Ticket, einer Beschreibung avec mon nom, la façon dont il faut faire et comment me contacter. Und hier oben klebe ich meine Visitenkarte fest und auf diesem Aufkleber stehen meine Kontaktdaten, mein Name und wie man mich kontaktieren kann. So. Ja, Sie haben auf jeden Fall viel Glück gehabt. Ich weiß nicht, ob Sie es wissen, wir haben nur ein Produkt. Mehr haben wir nicht. Keine Probepackungen, wir haben nur einen Tee und das war's. Vous avez de la chance en fait, parce que pour l'instant, nous n'avons qu'un seul produit et pas d'échantillon encore pour l'instant. Quel produit avez-vous? Nous avons Yasuti. En sachet? Traditionnel et voilà, comme ça. Vous pouvez faire les échantillons vous-même. Hein. Ça fait pas longtemps que ça existe, hein. Vous avez celui-là? Oui. Ok, alors la technique pour celui-ci, c'est toujours pareil. Vous prenez, vous mettez un sticker dessus. Vous mettez un petit sticker dessus et vous distribuez. Mit diesem Produkt funktioniert es genauso. Einfach ein Aufkleber drauf und das war's. Okay, das werden Sie uns noch beibringen. Ich wollte beide fragen, gibt es ein Produkt, welches am meisten gekauft wird? Mélanie, Stéphanie, vous avez maintenant l'équipe de 10 000 personnes, comme vous avez dit. En fait, quel est le produit plus populaire dans votre structure? Alors, plus acheté, plus vendu. Déjà, je voulais juste rajouter quelque chose par rapport à la question d'avant. Oui. Oui, bien sûr. Ich ergänze noch etwas zu der vorherigen Frage. Alors moi personnellement, je fonctionne beaucoup pour la vente. On fait des transformations physiques. On transforme les gens physiquement et après on leur fait faire des vidéos ou des interviews en leur demandant comment ils se sentaient avant leur transformation, comment ils se sentent maintenant, pour avoir de l'émotionnel. Was wir noch machen, wir begleiten die Person tatsächlich in seiner Transformation. Physische und bis zu der emotionalen. Das heißt, wir interviewen die Personen selbstverständlich. Wie hat er sich vor der Einnahme des Produktes gefühlt? Was passierte mit ihm? Wie war seine Transformation während der Einnahme?
Somit bekommen wir auch noch eine emotionale Rückmeldung. Par exemple, des sportifs, des mamans. Et quand un projet est intéressé, on lui envoie la vidéo d'une personne qui s'est transformée, qui lui ressemble. Et la personne va se projeter. Wichtig ist, dass wir diese Videos, diese Interviews mit verschiedenen Menschen drehen, die unterschiedlichen Kategorien angehören. Sportler, junge Mütter, also unterschiedliche. Und dann, wenn eine Person solche Videobeweise sieht, kann er sich mit diesem Menschen identifizieren. Parce que les personnes qui ont les plus belles transformations grâce à TLC sont les meilleurs vendeurs. Denn diese Menschen, die diese Nachweise haben und die haben diese Transformation durchlaufen, das sind die besten Verkäufer von TLC. Et pour les meilleurs produits, alors nous, on vend beaucoup de Yazotti, beaucoup de NRG, parce qu'on est beaucoup de mamans, donc on est toutes fatiguées. Und was das Produkt angeht, wir verkaufen am meisten vom Tee und Energy, weil wir sehr viele Mütter haben im Team und wir sind immer müde. Et maintenant, А вот она может? Да, все. Я слышу. Et les produits, là actuellement, ce qui va vraiment augmenter, on va dire qu'on a réussi en France à Monaco grâce au Yazotti, mais on va encore vraiment propulser le business encore plus loin grâce au CBD. Donc je ne sais pas si c'est encore autorisé en Russie, si c'est déjà autorisé ou pas, mais en tout cas le CBD c'est l'avenir, en tout cas chez nous, en Europe et sur Monaco. Et c'est apparu il y a quelques temps? Il y a quelques mois seulement. Zuallererst haben wir den Erfolg erreicht dank dem TIASO und jetzt gibt es eine neue Entwicklungswelle. Die wird kommen, dank dem neuen Produkt, welches gerade erst gekommen ist. Erst vor ein paar Monaten. Das ist ebenfalls ein Tee, aber noch mit Cannabis. Ich weiß nicht, inwieweit es bei Ihnen verfügbar sein wird, ob es zugelassen wird. Bei uns wird es eine große Zukunft haben. mais le produit phare reste le Yazotti, ça va être, si vous n'avez que le Yazotti, ça va être le produit d'appel, de faire connaître TLC grâce au Yazotti, parce que tout le monde en a besoin. Et après, vous avez prévu d'avoir d'autres produits prochainement? Vers juin, je crois. Ah oui, bon, bah, ça va. Donc au moins, vous pouvez déjà faire connaître avec le produit phare, le produit phare. Я думаю, что сейчас, вот эти первые месяцы, вы можете в полной мере использовать. Ich denke, in den ersten Monaten könnt ihr völlig den TIASO verwenden, wie das Top-Produkt, wie ein Produkt, welches am meisten Aufmerksamkeit erregt. Und unsere Aufgabe ist es jetzt, so viele Menschen wie möglich mit diesem Produkt bekannt zu machen, damit sie ihn kennenlernen und dann bereit sein werden für das Erscheinen von neuen Produkten. Est-ce qu'ils veulent une petite stratégie que nous on utilise pour le développement? Oui. Sie sagt, man braucht eine bestimmte Strategie der Entwicklung. Schau, Melaine, ich erkläre dir, was wir angerichtet haben. Je vais t'expliquer qu'est-ce qu'on a fait en fait. Ich denke, Sie werden bald davon erfahren, das Unternehmen wird davon berichten. Je crois que vous allez en entendre parce que la compagnie va partager aussi. Ich denke, wir haben alle Rekorde des Unternehmens gebrochen in den 16 Jahren. Mais je crois on a fait tous les records de la compagnie de tous les années. Ich denke, in der nächsten Woche werde ich Ambassador. Et je crois que la semaine prochaine, je vais être ambassadeur. Für uns ist es vielleicht am wichtigsten zu verstehen, wenn die Menschen das Produkt gekauft haben, was macht ihr mit denen weiterhin? Wie erschaffen sie Kunden? Diesen Moment, weil jetzt in Russland und Ukraine viele von TLC hören, weil wir uns gut vorbereitet haben, fast 4 Monate. Потому что мы как бы хорошо готовились, около 4 месяцев. Et maintenant, quand les gens ont acheté les produits, alors maintenant la question, c'est comment vous travaillez avec les gens quand les produits sont achetés, ou disons quand les gens ont les produits à la main. Et parce qu'en fait,
maintenant, après avoir préparé ce lancement pendant 3-4 mois, nous avons beaucoup de gens qui ont entendu déjà de TLC, de produits. Maintenant, ils commencent à recevoir le produit. Et là, maintenant, la question, c'est quel est le travail que vous faites, comme le travail de suivi, le travail d'accompagnement de la personne. То есть Also Menschen zu aktivieren, damit haben wir keine Probleme. Motiver les gens, nous n'avons pas de problème avec ça. C'est-à-dire que Wir haben hier die regionale Direktoren und nationale Direktoren in diesem Chat, die es in 1,5 Monaten geschafft haben. Parce que nous avons déjà ici dans ces chambres les gens avec les rangs, nous n'avons pas de problème avec disons, la réussite des rangs. Aber ich möchte, dass Sie es auch ehrlich wissen, dass wir 4, 5 Monate uns vorbereitet haben und jetzt in diesen 1,5 Monaten die Ergebnisse rausschießen. Also keiner konnte etwas kaufen, bis nicht alles aufgebaut war. Mais je dois vous dire, pour être clair et pour être sincère, que bien sûr, ces résultats étaient préparés pendant quelques mois. C'est-à-dire qu'ils ont accumulé pour faire ce résultat. и вот здесь Und hier wissen wir vielleicht nicht, was wir weitermachen müssen. Die nächste Woche wird bei uns vielleicht die wichtigste sein, weil da die wiederholten Bestellungen gemacht werden und wir sind schon mehrere tausend. Da werden wir nochmal Karrierestufen erreichen. Aber wir wollen verstehen, was wir weitermachen müssen, wie wir mit den Neuen arbeiten müssen. новичками. Et maintenant, nous sommes au point quand les gens qui sont entrés dans la compagnie ils vont refaire les ordres, parce que c'est déjà l'ordre de l'activité du prochain mois. Et maintenant, la question, comment travailler avec tous ces gens qui ont entré déjà dans la société, ils ont des produits et ils ont comment continuer à travailler pour maintenir tous ces gens qui ont déjà dans la structure. C'est-à-dire les distributeurs actifs. Oui, comment- les distributeurs et aussi et les distributeurs et les clients, mais plutôt distributeurs. Maintenant, il a une grande structure de distributeurs qui ont entré dans la société. Ils ont reçu maintenant les produits. Maintenant, la question, qu'est-ce qu'on fait avec tout ça? Avec tous les produits. Non, et ben, maintenant, après, évidemment, pour que ce soit. Nous, on a vraiment mis un système de duplication en place. C'est-à-dire que quand les personnes arrivent, on avait tout un système justement d'ouvrir le binaire. On a des étapes du succès en fait, des étapes de succès que tout le monde a dupliqué au départ. Nous aussi, par exemple, on est tous synchronisés le même jour du mois. Par exemple, le Smart Chip, la commande automatique, on est quasiment, on va dire 90% du réseau le 6 et on a tous le même système de démarrage qui fait qu'en fait, il y a l'effet levier. Je ne sais pas si tu vas réussir à traduire l'effet levier. L'effet levier qui va faire que ce système va se dupliquer et va augmenter. Zuallererst haben wir im Team ein Duplikationssystem. Das heißt, das Erste, was wir machen, wenn eine Person zu uns kommt, wir bringen ihm bei, wie er als erstes das Dreieck aufbaut, also binär und mehr als das. Wir sind sehr abgestimmt, was unsere Bestellung betrifft, für die eigene Aktivität des Accounts. Fast 80% der Partner bestellen zum gleichen Zeitpunkt und das ist eingestellt als Smart Chip am 6. jeden Monats. Das heißt, alle machen die Aktivität am 6. Und somit ist das unser System. Das funktioniert und sich dupliziert und somit erreichen wir alle höhere Karrierestufen. Et tant que les distributeurs ne sont pas autonomes, c'est nous les leaders qui faisons les formations de démarrage pour être sûr qu'il y ait une bonne duplication qui se fasse en profondeur. Und solange ein Neuling nicht unabhängig ist, solange wir ihn nicht ausgebildet haben, dass er unabhängig ist, die Leader machen die Ausbildung, kümmern sich darum, dass er dieses System der Duplikation lernt, alle Schritte richtig versteht und es anderen beibringt.
Et nous, on a énormément de clients qui sont distributeurs. En fait, c'est des gens qui sont clients à qui on a déjà appris la recommandation avant qu'ils deviennent distributeurs. Wir haben sehr viele Kunden, die im eigentlichen Sinne schon Partner sind. Das heißt, bevor die Partner geworden sind, hatten sie bereits eigene Kunden und Weiterempfehlungen. Voilà, donc nous, quand ils rejoignent, en fait, ils ont déjà des prospects, des personnes à qui présenter l'activité. Et en fait, on fait toujours le même système pour tout le monde. Et c'est pour ça que ça ne s'arrête jamais. Et surtout, on est toujours en train de recruter des nouveaux partenaires parce qu'il y a toujours des gens qui abandonnent. Donc, il faut qu'il y ait plus de gens qui entrent que de gens qui sortent. Parce qu'arriver au sommet, c'est pas facile, mais c'est pas le plus difficile. Ce qui est difficile, c'est de rester constant. C'est pour ça qu'on est toujours en phase de recrutement. Nous aussi leaders pour montrer l'exemple. И для того, чтобы не только взойти на вершину, но и оставаться на ней, очень важно. Dafür, dass man nicht nur nach oben steigt, sondern auch oben bleibt, ist es sehr wichtig, immer in Bewegung zu bleiben, damit das Rad sich dreht. Und wenn Menschen das Team verlassen, bedeutet das für uns Führungspersonen, dass wir diesen Platz besetzen müssen und neue Personen finden müssen. Wir sind selbst wie ein Beispiel und schreiben viele Menschen ein. Und bezüglich diesem System der Duplikation, viele Kunden haben bereits Selbstkunden, wenn sie sich registrieren als Partner dank diesem System. Après, Und was machen die genau? Wenn der Neue kommt, kauft sich diesen Tee für 40 Punkte und freut sich. Und was machen die mit ihm genau? Die ersten Schritte. Est-ce que vous pouvez partager ces premiers pas? C'est-à-dire que quand la personne est arrivée, il a acheté 40 colis, c'est-à-dire la première ordre. Et après, qu'est-ce que vous faites avec cette personne? ce qui est important de faire au tout début, c'est effectivement de contacter, de faire la liste de contacts. Je pense que vous connaissez ce qui est en Russie, vous devez connaître la liste de contacts. Donc nous, la première étape, c'est effectivement quand on accompagne quelqu'un, c'est la première chose, c'est qu'il fasse sa liste de contacts de marché très chaud. Vraiment les proches, les voisins, les personnes qui sont autour d'elle. Et de créer une inauguration boutique à la maison. Das Erste, was die machen mit der neuen Person, die erst eingestiegen ist, Sie kennen das bestimmt auch in Russland, die Arbeit mit der Liste. Wir erstellen die Liste mit den Kontakten. Selbstverständlich beginnen wir mit seinem Bekanntenkreis, Freunde, Verwandte und so weiter. Als erstes, was durchgeführt wird, ist eine sogenannte Boutique daheim, Home Party. Und alle Bekannten eingeladen werden. Quand les personnes viennent effectivement à l'inauguration, l'idée c'est de faire remplir un questionnaire où il y aura le nom, le prénom, l'adresse, etc., et les objectifs de la personne, les habitudes alimentaires, et vraiment avoir une fiche complète de chacune des personnes pour derrière faire un bon suivi. Weiterhin ist die Arbeit des Sponsoren, mit jeder Person einen bestimmten Fragebogen auszufüllen, indem sie nicht nur den Vornamen und Nachnamen ausfüllen und so weiter, sondern auch die Ziele der Person, sein Warum. Wofür das notwendig ist? Dafür, damit man danach die Möglichkeit hat, diese Person zu begleiten, also die Entwicklung beobachten. Ist es das Purple Book? C'est le cahier violet, c'est ça? Non, parce que là, on parle de la... Vous me posez la question pour la vente de produits. Le livret violet, effectivement, c'est la liste de contacts, c'est pour démarrer le distributeur. Et ça, c'est important que vous le remplissiez ensemble avec la personne que vous recrutez. Et là, il va commencer déjà effectivement à mettre sa liste de contacts. Mais cette liste de contacts, c'est le minimum. Il faut qu'il prenne un cahier à côté et on va dire que chaque jour, il faut qu'il remplisse. Et en fait, cette première inauguration boutique va permettre quoi? Il va y avoir 5, 6, 10 personnes peut-être. Ces 10 personnes vont acheter le produit et on va leur demander de recommander, c'est-à-dire des recommandations de personnes autour d'elles qui peuvent être susceptibles d'acheter aussi les produits. Et en échange de quoi on leur donnera peut-être un petit cadeau ou quelque chose comme ça. D'accord.
То есть вот это то, о чем говорил до этого Стефани, то есть тот список контактов, которые они составляют. Das ist das, worüber Это Stefanie именно vorher информация gesprochen о hat. ценности. Diese Liste, То diese есть они Folie с каждым erstellen, человеком, с каждым das hat auch mit der заполняют Homeparty список zu tun. людей, Sie erstellen mit которые jedem могут Partner стать eine Liste клиентами der этого Personen, бренда. die То in есть erster Linie Kunden werden können. Das Ziel ist, eine Liste zu haben, die Ihnen Kunden liefert und zusätzlich Weiterempfehlungen. Denn jede Person, mit der Sie sich unterhalten, aus dieser Liste der Kunden, Sie bitten diese Person auch Weiterempfehlungen zu machen, damit die Liste sich erweitert und möglicherweise aus diesen Weiterempfehlungen sich auch Partner entwickeln. Denn das, was im Purple Book besprochen wird, das ist für den Start von Partnern, nur Partnern. Hier geht es um die Fragen, was mit dem Produkt gemacht wird. Das bedeutet, das Erste, was Sie machen, Sie bringen bei, das Produkt zu verkaufen. То есть первое, что они делают, они научают этот продукт продавать. Смотрите, вот у меня один вопрос. Ich habe eine Frage. Sie sind so weiblich, haben tolle Figur. Viele haben Ihnen bestimmt gesagt, ihr seid doch so schön, warum trinkt ihr diesen Tee? Ihr seid doch schon so schlank, warum trinkt ihr diesen Tee? Wir wissen ja nicht, wie wir antworten sollen. Mir wird auch oft gesagt, hör mal, Varlam, du bist so, wieso trinkst du diesen Tee? Deshalb frage ich, Sie sind ja so 90, 60, 90, wieso? La question à vous, parce que Mélène et Stéphanie, vous êtes des femmes très belles. Il dit que vous avez une belle ligne, ça veut dire que vous n'avez pas besoin de perdre les kilos, etc. Il dit, qu'est-ce que vous répondez quand les gens vous demandent, et à vous, vous n'avez pas besoin de ce thé? Justement, c'est grâce à TLC qu'on a cette ligne. On n'était pas comme ça avant. Nur dank dem Tee Yasso haben wir jetzt so eine Figur. Wir waren nicht so. Alors, moi, j'aurais... Moi, ce qui a fait mon succès quand j'ai démarré TLC, c'est ma transformation physique qui était incroyable. Que j'ai mis sur les réseaux sociaux et tout le monde m'a contacté grâce à ça. Parce que les gens ont suivi ma transformation. Tatsächlich, mein Erfolg steht in Verbindung mit einem eigenen Ergebnis, denn ich habe Ergebnisse in den sozialen Medien geteilt. Denn meine eigene Transformation führte auch zum Erfolg. Moi, au niveau des produits, je m'adresse vraiment à tout le monde et les personnes qui sont fines ou sveltes. En fait, on a tous malheureusement besoin d'enlever les toxines de notre corps, même si on n'a pas forcément besoin de perdre de poids. Parce qu'en fait, il faut savoir que quand on a les toxines, on va avoir le teint qui est gris, on va être fatigué, on va avoir le cerveau qui va être embrouillé. Et en fait, ça va libérer effectivement les graisses, il va y avoir une perte de poids. Mais c'est important, effectivement, ça s'adresse à vraiment tout le monde. Moi, je m'adresse aux sportifs, je m'adresse vraiment à tout le monde a besoin d'enlever ces toxines parce qu'aujourd'hui, l'air est pollué, la nourriture qu'on mange, il y a des pesticides à l'intérieur. On va dire, malheureusement, intoxiqué de métaux lourds. Et naturellement, notre corps ne peut pas libérer ces toxines et ça va créer des maladies. Donc, moi, j'insiste sur le fait, effectivement, tu vas perdre du poids, mais tu vas aussi surtout te sentir beaucoup mieux. Я на самом деле адресую продукт абсолютно всем, и для меня это продукт универсальный. Почему? Потому что в первую очередь... Ich speziell empfehle dieses Produkt jedem und für mich ist dieses Produkt vielseitig. Warum? Weil in erster Linie müssen wir alle Toxine loswerden. Ja, vielleicht muss einer nicht unbedingt an Gewicht verlieren, aber absolut jeder, ob Sportler, Schlanke, ob dicke Menschen, müssen unbedingt Giftstoffe loswerden, Abfallstoffe im Körper. Denn wir atmen verdreckte Luft, wir essen verschiedene Nahrungsmittel, die nicht immer hoher Qualität entsprechen und deshalb kann es sein, dass wir uns schlecht fühlen. Das kann sich auf die Haut auswirken und auf unsere Gehirnaktivität. Das wirkt sich absolut auf den ganzen Körper aus. Deshalb empfehle ich dieses Produkt jedem, weil jeder muss entgiften und muss sich einfach besser zu fühlen. Этот продукт абсолютно всем, и считаю, что он необходим всем, и так отвечаю, соответственно, потому что избавляться от токсинов необходимо всем, чтобы просто себя лучше чувствовать. Et si je peux me permettre, je ne sais pas si en Russie c'est pareil, mais en tout cas en France, on a des études scientifiques de l'organisme de la santé qui dit que le problème numéro 1 des Français, c'est pas de perdre du poids, c'est les problèmes de constipation, les problèmes de transit.
C'est ce qui pose le plus de problèmes aux gens et on vend plus le Yazoti pour ça que pour maigrir. Et c'est vrai que nous, on met en avant beaucoup le problème. Comme je dis souvent, si je vais dans un magasin pour acheter une perceuse, j'achète le trou, j'achète pas l'appareil. Donc on met beaucoup en avant le problème des gens, le problème de constipation. C'est vrai que ça peut être tabou, mais quand on commence à en parler, ça concerne énormément de monde et on change des vies juste avec ça, sans parler de maigrir. D'accord. Euh, Courage. Es ist ein so delikates Thema, aber aus dem Leben, es ist ein so delikates Thema, aber aus dem Leben. In Frankreich zum Beispiel, laut den Forschungen des Gesundheitsministeriums, ist das Problem Nummer eins für Franzosen, das ist nicht das Problem abzunehmen, das ist das Problem mit der Entgiftung des Körpers. Und tatsächlich ist es vielleicht nicht immer angenehm darüber zu reden, wenn wir anfangen darüber zu reden, mit dem Wissen, dass es ein Problem darstellt. Tatsächlich beteiligen sich alle aktiv an dem Thema. Das heißt, es geht nicht nur um das Abnehmen, sondern vielmehr um die Entgiftung des Körpers. Schau mal, Melaine hat fast $1 Million verdient. Ich freue mich so sehr für sie, ehrlich. il est très ravi que tu as gagné presque $1 million. Потому что Oui, bientôt. Hein. Et toi, Du auch bald. я на это очень надеюсь. Ich hoffe es sehr. Sie hat den Marketingplan von allen Seiten gesehen in diesen 3,5 Jahren. Да, то есть за эти 3,5 года. et pendant ces И 3 вот ans хочется- et demi, vous avez vu le plan de compensation de tous les côtés. C'est-à-dire que vous avez compris vraiment comment ça fonctionne. вот хоть- Hier sind Menschen, die in der nächsten Zeit, denke ich, alle werden Minimum höher als Direktor sein. Welche Empfehlung kann sie ihnen geben? Wie sollen sie aufbauen, damit der Marketingplan am effektivsten arbeitet? работал максимально. Et ici, dans ces chambres, il y a des gens qui sont les directeurs au plus. Et en fait, déjà maintenant, quand vous savez très bien et vous comprenez très bien le plan de compensation, qu'est-ce que vous pourriez les conseiller, ces gens, pour qu'ils puissent travailler avec les meilleurs résultats? C'est-à-dire que qu'est-ce qu'ils doivent faire pour que le plan marche et fonctionne très bien? Alors, moi déjà, comme je le disais, nous, on synchronise un maximum de personnes le même jour du mois pour pouvoir aider au passage de position. Als erstes, um dem zu helfen, höhere Karrierestufen zu erreichen, wir haben, wie ich gesagt habe, das ganze Team synchronisiert, damit die Aktivierung am gleichen Tag erfolgt. Melaine, verstehe ich das richtig, dass auch wenn eine Person zu euch am 25. gekommen ist, ihr versucht, dass seine Aktivierung am 6. erfolgt? Ob ihr am 5. oder am 18. kommt, verstehe ich das richtig? Est-ce que j'ai compris bien ce moment de synchronisation, ce que même si la personne est arrivée le 25 du mois, après vous le faites faire l'activité le 6 par exemple? Alors, on n'impose pas, on leur explique qu'on a une stratégie pour Oui. pouvoir évoluer plus vite et que s'ils veulent faire partie de cette stratégie, on leur conseille de passer leur commande suivante le 6. On leur explique pas tout de suite pourquoi, parce qu'on n'explique pas tout de suite le binaire quand la personne Oui. arrive. On lui dit faites-nous confiance, j'ai du succès, si tu veux notre succès, écoute nos conseils. D'accord. Ganz wichtig, wir zwingen niemanden und wir erklären dieses nicht direkt am Anfang. Was wir den Menschen sagen, ich habe Erfolg, vertrau mir. Ich werde dir sagen, was und wie es zu tun ist. Also die Person kommt, macht die erste Bestellung, eine gewisse Zeit arbeiten Sie mit ihm und dann erklären Sie ihm dieses System. Und dass es deshalb so ist, um allen die Arbeit zu erleichtern, und wenn die Person es will, dann schließt er sich dem an und macht seine nächste Bestellung am 6. Wenn nicht, dann Si nicht. la personne ne veut pas ou fait que de la vente, elle n'est pas obligée. То есть мы даже, да, то есть я забыла сказать, что они даже... Wir erklären noch nicht mal das Binärsystem anfangs. Also wenn die Person nicht will, sondern nur verkaufen will, dann bitteschön, wir überreden sie nicht. Пожалуйста, мы не настаиваем ни на чем. Да, я просто перебил ее, поэтому внимательно слушаю. Ok.
Ouais. Alors ensuite, moi, par rapport au binaire, je sais qu'il y a plusieurs stratégies pour travailler le binaire, de construire une power leg et après faire une pay leg. Moi, personnellement, je suis toujours dans que les branches soient équilibrées. Weiter, wenn wir über das binäre System reden, ich weiß, dass sehr oft eine Strategie darauf basiert, wo das starke oder das schwache Bein sich befindet und so weiter. Ich bin dafür, dass man es ausbalanciert aufgebaut wird, damit beide Beine in etwa gleich sind. Moi, elles font quasiment les mêmes points. C'est très important de le garder équilibré. Et vu qu'ils sont directeurs et plus, là, c'est le meilleur du plan de compensation, c'est le matching bonus. И, то есть я стараюсь. Und ich bemühe mich, dass bei mir im Binärsystem in beiden Beinen der gleiche Umsatz ist und achte auf die Balance. Und da hier viele Direktoren und höher sind, sage ich, dass der beste Bonus ist der Matching-Bonus. Благодаря спонсорскому бонусу или matching бонусу, как его называют на английском. Voilà. Moi, la moitié de ma compensation, ma rémunération, c'est grâce au matching bonus. Denn die Hälfte von meinem Bonus kommt von dem Matching-Bonus. Donc, il faut vraiment travailler avec ces directs, avec les personnes qu'on a parrainées. Deshalb ist es wichtig, in erster Linie mit denjenigen zu arbeiten, die man persönlich eingeladen hat. Parce que, par exemple, si Stéphanie gagne 5 000, j'en gagne 2 500, mais si elle en gagne 10 000, j'en gagne 5 000. Weil wenn Stefanie 5.000 verdient, bekomme ich 2.500. Wenn sie 10.000 verdient, bekomme ich 5.000. Donc, mon objectif, c'est que toutes les personnes en direct gagnent de l'argent. Deshalb meine Empfehlung, mein Ziel in Wahrheit, dass alle Menschen in meiner ersten Linie, dass die Geld verdienen. Ça, pour moi, c'est ce qu'il y a de plus puissant dans le plan de compensation TLC. Und für mich ist das einer der stärksten Punkte im Marketingplan. Je travaille vraiment en coaching avec tous mes directs pour les aider à développer. Et Stéphanie fait pareil avec ses directs et on se focalise beaucoup sur le matching bonus. Und ich investiere in der Tat viel Zeit in die Arbeit mit meiner ersten Linie. Und Stefanie arbeitet genauso mit ihren aus der ersten Linie. Denn der Matching-Bonus ist einer der wichtigsten. Et en plus, le binaire est plafonné à $25 000 par semaine, mais pas le matching bonus. Und weil der Binärbonus begrenzt ist auf 25.000 und im Matching-Bonus gibt es keine Grenzen. Donc, travailler. C'est une blague, mais ça m'est déjà arrivé de le bloquer. Das ist natürlich nur ein Witz, aber das hilft dabei, sich selbst zu öffnen. Donc, optimisez vraiment sur le matching avec vos directs dans la construction d'équipe, qu'ils équilibrent bien leurs branches. Moi, par exemple, je donne l'exemple de Stéphanie, si je travaille avec elle, je l'aide en développant une seule branche, par exemple la gauche, et Stéphanie s'occupera de faire la droite. Mais je ne mets jamais dans les deux branches, il faut que la personne s'investisse avec moi. C'est un exemple. Zum Beispiel, ich investiere sehr viel Zeit in die Arbeit mit meinen ersten Linien und für den Aufbau so einer Struktur, damit die ersten Linien Geld verdienen. Wenn ich zum Beispiel die Stefanie als Beispiel nehme für die Arbeit mit erster Linie, sie würde das eine Bein aufbauen und ich würde das andere aufbauen, damit wir so etwas verdienen. Par exemple, l'équipe de Stéphanie, moi je place et Stéphanie place, on place toujours à droite, à l'extérieur droite. On ne place jamais ailleurs. Zum Beispiel, Stefanie wird immer das rechte äußere Bein aufbauen. Voilà. Et comme ça, on aide tout le monde, mais il faut que les gens travaillent de l'autre côté. Das bedeutet, dass wir auf diese Weise den Menschen helfen, aber sie müssen das andere Bein aufbauen, damit eine Balance entsteht. Et ce qu'on fait également, c'est que par exemple, si on est aligné au 6 du mois, on organise aussi des commandes groupées, c'est-à-dire des clients qui vont commander en même temps pour pouvoir avoir des frais moins importants sur les transports. Et ça, on va le commander dans le dernier back-office de la dernière personne tout en bas, si on veut faire des passages de position. Parce qu'en fait, en commandant tout en bas de la ligne, ça permet de remonter, tous les scores remontent dans toute la ligne. Donc, ça permet de faire des passages de position. On le fait quand on fait des stratégies de passage de position. On ne le fait pas tout le temps. Voilà.
И еще они применяют тоже стратегию по отношению к Und noch zusätzlich verwenden sie eine Strategie in Bezug auf Erreichung von Karrierestufen. Sie machen das nicht immer, aber wenn irgendwelche Aktionen stattfinden, führen sie Gruppenbestellungen aus. и еще могут проводить группированные заказы. Est-ce que vous pouvez m'expliquer un peu plus ce que vous avez dit sur les commandes? Alors, nous, par exemple, moi, je vais travailler tout le mois pour commander le 6 du mois prochain. Je vais essayer de trouver des clients, on parle autour de moi, et je vais leur dire, écoute, si tu fais la commande le 6 du mois, tu vas payer un petit peu moins cher ton Yazoti parce que ça sera moins cher avec le transport. Ah, d'accord. Soit je le passe sur un compte client de mon choix, soit je le passe si je veux faire passer des positions à mon équipe dans le dernier back-office qu'il y a en bas à droite, par exemple, ou en bas à gauche, pour que les points remontent sur toute la ligne qui est à droite. Est-ce que c'est clair? C'est-à-dire que s'il y a un client qui veut acheter du produit, vous le passez. En fait, si un client veut acheter les produits, moi, je prends l'argent. Je lui dis, voilà, au lieu de payer, je ne sais pas combien vous payez chez vous le Yazoti, mais au lieu de payer, par exemple, 50 euros, je lui dis, bah, tu vas payer 45 euros, tu économises 5 euros, 10%. Mais dans ces cas-là, moi, j'encaisse et tu recevras ton produit. Je fais la commande le 6 du mois et tu recevras les produits une semaine après. Et je te renvoie ou tu viens chercher à la maison les produits. Ça va faire en fait une grosse concentration de volume, toujours pareil dans la concentration de volume. Et soit je le passe, effectivement, s'il n'y a pas de stratégie de position, je le passe dans un compte client. Mais s'il y a une stratégie de passage de position, dans ce cas-là, je le passe dans le pack office de la dernière personne que j'ai recrutée. Okay. Pour que ça puisse remonter, en fait, tous les points remontent. Vous savez comment ça fonctionne. C'est 100% des points, mais pas de commission, et 100% des points dans toute la lignée jusqu'à moi, en fait. Voilà. Was sie noch machen, wenn es eine Bestellung vom Kunden gibt, sie geben dem Kunden einen kleinen Nachlass, also sie nehmen von ihm das Geld für die Ware und geben ihm etwas Nachlass. Dafür, dass die Person bereit ist, etwas auf seine Ware zu warten, und dann führen sie diese Bestellung am 6. aus. Wenn sie diesen gesamten Umsatz generieren, wenn es um den Umsatz geht, dann führen Sie diese Bestellung im Kundenaccount aus. Und wenn es um die Erreichung einer Karrierestufe geht, dann führen Sie die Bestellung in dem untersten Account, den es in der Struktur im Binärsystem gibt. Denn dann bekommen den Umsatz alle, die oberhalb stehen. Le fait des périodes ponctuelles, quand on veut vraiment faire que beaucoup de gens passent des positions en même temps. On le fait 3 fois par an. Aber sowas wird ganz selten gemacht, vielleicht ein paar Mal im Jahr, wenn es irgendwelche Aktionen gibt und sie tatsächlich für irgendwelche Karrierestufen arbeiten. Es ist ein System, um den Umsatz zu generieren, nur die arbeiten noch mit den Kunden in dieser Richtung. Auf diese Weise haben wir an diesem Tag mehr als 50 Direktoren und höher in unserer Struktur. In welchen Ländern in Europa haben Sie hauptsächlich die Strukturen, Melaine und Stefanie? Dans quel pays d'Europe vous travaillez? Alors France, la Suisse, la Suisse c'est pas l'Europe, mais bon, ils parlent français. Frankreich, Schweiz, Monaco. L'Angleterre. L'Angleterre. Großbritannien, Spanien. Wir haben etwas angefangen in Italien zu arbeiten, aber das ist schwierig wegen der Gesetzgebung dort. Und Из-за законодательства их. Et là, énormément le Canada. On est beaucoup sur le Canada. Jetzt arbeiten wir speziell sehr viel mit Kanada, mit der französischen Provinz Quebec. Ja, Italien, stimme dem zu. Vielen Dank, dass Sie so erzählt haben. Live wird es noch schöner sein. Merci beaucoup vraiment pour partager. Merci beaucoup pour être avec nous et je suis sûre que ça va être encore mieux quand nous nous sommes rencontres en personne, je veux dire à Moscou, quand vous arrivez à Moscou. Bien sûr.
Das war unbezahlbar. Wir sind sehr glücklich. Wir kennen jetzt Sie und Sie kennen uns. Cette conversation et cette conférence n'a pas de prix, en fait. Also in Europa gibt es viele Russen. Sie können sie einschreiben und sie haben Verwandte in Russland und Ukraine. Et en Europe, il y a beaucoup de Russes, ou les gens qui parlent russe. Alors, vous pouvez les recruter aussi. Monaco. Vor allem, wenn es in Monaco viele reiche Russen gibt, Stefanie. À Monaco. Il y a beaucoup de Russes riches. Il y a énormément de Russes et effectivement, moi, jusqu'à présent, j'avais un peu de mal, effectivement, parce que on n'avait pas les documents en russe, on n'avait rien en russe. Et effectivement, ils parlent aussi français, mais pour pouvoir développer la Russie, c'était compliqué pour eux. Donc moi, je suis vraiment mais très, très ravie que Varlam ait décidé de venir chez TLC parce que moi, ça va me permettre effectivement de pouvoir développer la communauté russe à Monaco. Et je pense, et j'espère venir en juin à Moscou avec des monégasques russes. Super. Она говорит, что In der Tat gibt es in Monaco sehr viele Russen, aber ich habe bis jetzt die russischsprachigen nicht bearbeitet, denn es gab keine Unterlagen auf Russisch und ich bin sehr, sehr glücklich, dass Varlam beschlossen hat, bei TLC zu arbeiten. Ich werde ganz bestimmt nach Russland kommen mit jemandem, der Russisch spricht, von meinen Partnern. уже из русскоговорящих людей, своих партнеров. Ja, ich denke, wir können alle zusammen viele Menschen versammeln und das wird sich auf das Business von allen auswirken. Menschen gibt es viele, 1 Milliarde Menschen nur in Europa und Russland mit Ukraine. Vraiment, en travaillant ensemble, on peut réaliser beaucoup de choses et on peut réussir à faire beaucoup de choses. Et c'est sûr qu'il y a place pour tout le monde. Et en fait, juste en Russie, en Ukraine, il y a beaucoup de millions de gens, alors il y a du travail. Et vous aussi, si vous avez des personnes françaises, que vous avez besoin de support, on les partagera aussi. Hein. Von unserer Seite, wenn Sie Leute haben werden in Frankreich, die Unterstützung brauchen, wir sind sehr froh. Ja, wir finden jemanden in Frankreich, also werden wir uns an Sie wenden. Auch so nebenbei, Diana und Katja sind Direktoren von Russland und Ukraine. Also jetzt kennt ihr sie und wenn einer eurer Leute Hilfe braucht, dann wenden Sie sich an die beiden. Sie sind zuständig für unsere Märkte. Et maintenant, en fait, vous connaissez déjà Diana et Katia. Parce que Catherine, elle est directrice d'Ukraine et moi, je suis directrice de la Russie. Alors, vous pouvez nous contacter si vous avez besoin de l'aide, etc. Super. Merci beaucoup. Ça a été un honneur aussi parce que Varlam est vraiment une grande source d'inspiration en Europe. Tout le monde parle de lui. Wir bedanken uns für dieses Treffen und Varlam ist in der Tat für Europa eine Inspiration. De lui et de votre équipe et je souhaite vraiment beaucoup de succès et j'ai hâte de tous vous rencontrer. Und ich wünsche euch allen, dem ganzen Team, ganz viel Erfolg und bis zum nächsten Treffen in Europa oder Russland. Die Freunde hier bedanken sich. Französisch können sie nicht, aber Russisch und Armenisch. En fait, tout le monde maintenant vous dit merci dans le chat. Oui. War wirklich sehr interessant und ich bin glücklich, dass wir in einem Team sind. Super, merci beaucoup. Nous sommes très ravis que nous sommes dans la même société. Merci à vous, merci de nous avoir invités. Et Katrina et Diana, c'est avec grand plaisir aussi qu'on peut peut-être se connecter pour vous donner aussi, peut-être transférer des astuces un petit peu plus complètes et peut-être un peu plus en profondeur. Ça sera avec grand, grand plaisir. Également. Merci beaucoup Varlam, merci de nous inspirer autant et je suis vraiment ravie que tu rejoins la société TLC et ça va donner encore une grosse puissance à TLC et on va vraiment asseoir TLC en Europe, en Russie et partout dans le monde. Vielen Dank für diese Einladung. Es war wirklich sehr schön. Ich bin auch froh, dass ich Diana und Katja kennenlernen durfte. Das wird uns jetzt auch ermöglichen, zusammenzuarbeiten und so weiter. Und das Wichtigste ist, dass wir jetzt alle zusammen wirklich schaffen, das Unternehmen in Europa auf dem Kontinent zu festigen, damit das Unternehmen TLC seinen festen und verdienten Platz hier bekommt. Ja, 100%. 100%.
On se voit tous au mois de juin à Moscou. Wir sehen uns im Juni in Moskau. Да, приезжайте. Oui, allez, Wir werden Sie persönlich empfangen. Danke. on va vous accueillir. Avec plaisir. Пока, ребят, Au спасибо. revoir. Merci. Merci Спасибо. beaucoup. Au revoir.